Olá, telespetadores. Bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Tribunál Rekursu anunsia rezultadu fiskalizasaun abstrata ba lei atividade petrolífera, no mós Konsellu Ministru aprova rezolusaun governu hodi nomeia Komandante Jerál no Superintendente Xefe PNTL foun. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Tribunál Rekursu anunsia rezultadu fiskalizasaun abstrata ba lei atividade petrolífera ne'ebé antes ne'e aprezenta husi partidu Fretilin. Rezultadu fiskalizasaun ne'e iha matéria ida mak viola Konstituisaun RDTL. Rezultadu fiskalizasaun ne'e tribunál anunsia iha loron 12 fulan ne'e. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos lakohi esplika detalle kona-ba matéria ida husi alterasaun lei atividade petrolífera ne'ebé konsidera viola Konstituisaun RDTL, tanba ne'e segredu justisa. Konteúdu desizaun ne'e rasik ha'u labele, rasik ne'e, ita hatene katak ha'u labele fó komentáriu ba buat ne'ebé ke, komentáriu ou opiniaun ba buat ne'ebé ke ha'u rasik mak deside. Mas, no entantu, ha'u hatete ba ita-boot sira katak desizaun ne'e sai, iha ne'ebá hatete katak iha matéria sira seluk ne'e la iha kestaun balu ne'ebé ke koloka ne'ebé ke viola Konstituisaun. Só iha ida de'it maka hatudu katak, iha kestaun ida ne'ebé ke hatudu katak iha viola Konstituisaun. Ida-ne'e maka desizaun Tribunál Rekursu nian. I dala ida tan kona-ba detalladu ba matéria ne'e ha'u labele esplika tanba buat ne'ebé ke rasik ha'u maka deside. Agora, ida-ne'e maka desizaun Tribunál Rekursu nian maka sai ona iha horisehik, iha prazu legál nia laran. Tribunál Rekursu simu pedidu fiskalizasaun abstrata ba lei atividade petrolífera husi bankada Fretilin iha loron 30 fulan Janeiru tinan ne'e. Carmelita Isaac, Jovial da Costa, GMN. Konsellu Ministru aprova rezolusaun governu hodi nomeia atuál segundu Komandante Jerál PNTL Faustino da Costa ba Komandante Jerál, no atuál Komandante Administrasaun PNTL, Superintendente Xefe Mateus Fernandes ba segundu Komandante Jerál ba períodu tinan 4. Proposta rezolusaun governu ne'e aprova iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta loron 13 fulan ne'e. Proposta ne'e rasik aprezenta husi Ministru Interiór interinu Filomeno Paixão de Jesus. Konsellu Ministrus simu mós proposta husi señór Ministru da Defeza, Ministru Interiór interinu, ba Komandante Jerál PNTL ninian foun, no segundu Komandante PNTL ninian foun, ba tinan 4 oin ne'e. Ne'ebé ba Komandante Jerál foun, Komisáriu Faustino da Costa, ne'ebé ohin loron sei Vise-Komandante Jerál. I ba Komandante Jerál segundu, maka Superintendente Xefe Mateus Fernandes. Ne'e hanesan lideransa PNTL nian ba tinan 4 oin ne'e. Maske seidauk iha data fiksu, maibé tuir ajenda, Komandante Jerál ho segundu Komandante Jerál PNTL foun sei simu pose iha tempu badak. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Parlamentu Nasionál husu Komandante Jerál PNTL foun Komisáriu Faustino da Costa atu hala'o servisu tuir lei no imparsiál hodi garante nafatin seguransa iha rai-laran. Parlamentu Nasionál liuhusi Prezidente Komisaun B Asuntu Defeza no Seguransa, Deputadu Aderito Hugo, husu Komisáriu PNTL foun Faustino da Costa ho segundu Komandante Jerál Mateus Fernandes atu kontinua servisu ho di'ak hodi garante nafatin seguransa iha rai-laran. Komisaun B husu ne'e tanba PNTL hanesan instituisaun xave ba seguransa nasaun. Tanba ne'e esperansa husi Parlamentu Nasionál mak hala'o servisu tuir orden no imparsiál. Ita hein katak ho prosesu ida-ne'e kontribui nafatin ba kontinuasaun de profisionalizmu iha setór PNTL nian, kontinuasaun sira mais profisionál, mais atuasaun ne'ebé mais profisionál, efetivu, nune'e lori kontribui ba konfiansa povu nian. Importante liu mak instituisaun PNTL ne'e tenke rekupera, kontinua hamriik i fó ba mensajen ba públiku katak kuandu polísia iha, sira sente konfiansa. Iha konfiansa públiku nian ba instituisaun PNTL. Nune'e mós deputadu PLP Francisco de Vasconcelos rekomenda ba komisáriu foun ho nia estrutura atu servisu tuir lei no orden hodi garante pás no estabilidade iha rai-laran. Dezafiu boot ba komandante foun ne'e barak tebetebes tanba ita haree, ne'e hanesan ohin ha'u dehan. Problema barak mak mosu iha fulan hira nia laran ne'e, problema barak mak mosu. Iha komunidade nia leet, iha área Baguia, iha área Baucau ne'ebá, iha área Viqueque, ema sona malu, oho malu. Ne'e tanba ne'e mak dezafiu ida ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Liuliu komandante sira ne'ebé ke, komandante na'in-rua ne'ebé ke foin maka asume kargu nu'udar komandante jerál PNTL nian, ida-ne'e tenke servisu maka'as liután ne'e, para kombate ida-ne'e. Tanba ne'e mak Parlamentu Nasionál husu nafatin ba Polísia Timor-Leste, hodi aplika lei ho orden ne'e tenke rigorozu ne'e. Lalika, Estadu labele lakon fali ho kriminozu sira. Estadu labele lakon ho kriminozu. Tanba ne'e mak Estadu tenke iha korajen, iha podér tomak, Polísia Nasionál, polítika sira fó konfiansa ba Polísia Nasionál, hodi atua situasaun sira ne'ebé ke kria instabilidade ba ita-nia povu. Konsellu Ministru iha kuarta loron 13 fulan ne'e aprova rezolusaun ba nomeasaun komisáriu foun Faustino da Costa ho segundu komandante Mateus Fernandes ba períodu tinan haat, hodi troka komisáriu Júlio Hornai ne'ebé mandatu sei termina iha loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika hateten, Ministériu Públiku sei atua Francisco Kalbuadi Lay ho kuadru legál, tanba antes ne'e hetan ona notifikasaun. Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes Satolia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. José Ximenes esplika kuadru legál ne'e mak sei haruka karta pedidu ba Parlamentu Nasionál atu hasai imunidade deputadu bankada CNRT atuál sekretáriu-jerál partidu refere hodi bá hatán iha tribunál. Loos duni, bainhira nia fila fali mai, mandadu detensaun ne'e expire tiha ona. Entaun, ita labele, agora daudaun ita-boot sira hotu hatene, nia bá fila fali hanesan membru parlamentu, loos ka lae? Portantu, saida mak ita bele halo, ita sei atua tuir kuadru legál ne'ebé iha. Depois, nia resposta mak ne'e. Portantu, ita sei atua tuir prosedimentu ka kuadru legál ne'ebé iha. Enkuantu antes ne'e Ministériu Públiku fó ona notifikasaun ba Francisco Kalbuadi Lay dala tolu, maibé iha momentu ne'ebá Kalbuadi Lay iha rai-liur ho razaun tratamentu saúde, nune'e to'o fila fali mai Timor. Mandadu detensaun ne'e expire ona. Nune'e Kalbuadi Lay retoma nia pozisaun hanesan deputadu iha Parlamentu. Maibé hafoin loron hira de'it tuur hanesan deputadu iha semana kotuk ne'e, Francisco Kalbuadi Lay hala'o fali nia viajen ba rai-liur, maibé seidauk iha justifikasaun detallada. Maske nune'e Prokuradór-Jerál Repúblika ne'e husu ba entidade sira hotu atu labele politiza Ministériu Públiku. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika husu ba entidade hotu atu labele politiza Ministériu Públiku ho interese polítiku, tanba Ministériu Públiku la iha projetu polítiku. Maske durante ne'e Parlamentu Nasionál no sosiedade sivíl akuza Ministériu Públiku la brani halo akuzasaun ba Prezidente Rejiaun Administrativa Enklave Oekusi Ambenu, Mari Alkatiri, relasiona ho rezultadu auditoria Tribunál de Kontas ne'ebé iha indikasaun komete irregularidade iha projetu Zona Ekonomia Espesiál Merkadu Sosiál, ZEESM. Maibé Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes ho espresaun ne'ebé maka'as husu ba entidade sira hotu atu labele politiza instituisaun Ministériu Públiku ne'ebé Estadu rasik harii atu hala'o nia knaar tuir kuadru legál ne'ebé mak iha. José Ximenes hato'o kestaun ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hafoin hato'o relatóriu servisu Ministériu Públiku nian iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité. Lakohi hakarak fó ko'alia, fó komentáriu barak liu, mas ha'u hakarak ita labele politiza Ministériu Públiku. Quando sou eu Procurador-Geral, ha'u la admite ha'u-nia instituisaun ne'e mak politiza. Durante ida-ne'e, ha'u lakohi fó espetativa ba sira-ne'e. Ami kontinua atua Ministériu Públiku ne'e la'o tuir. Ha'u la iha projetu polítiku iha Ministériu Públiku. Tá bem? Notifikasaun, sasán sira ne'ebé ita halo, tuir kuadru legál ne'ebé iha. Ya, ne'ebé, ha'u lakohi hakarak kahur ida-ne'ebá, bá fali ida-ne'ebá, ita envezde te'in etu halo fali sasoro, ha'u lakohi ko'alia ida-ne'e. Mas buat hotu ke tama iha Ministériu Públiku, ita prosesu tuir norma legál be ita. Dala ida tan, ha'u lakohi hakarak lori Ministériu Públiku ne'e ba dalan polítiku. Husik ba sira, polítiku sira diskute sira-nia kestaun polítiku, husik ba Ministériu Públiku para kumpre ninia. Ita-boot pernah hatene ha'u konsege mete dala ida iha kestaun polítiku? Ha'u atu kompleta ona ha'u-nia mandatu rua. Ha'u nunka lori Ministériu Públiku ne'e ba kampu polítiku para diskute. Iha fatin hanesan, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos informa dokumentu rezultadu auditoria Tribunál de Kontas entrega ona ba Ministériu Públiku. Tribunál aprova be kualkér relatóriu auditoria, notifika ba parte sira ne'ebé ke lei haruka para atu notifika. No entantu, ida-ne'e klaru ke notifika hotu. Agora, liuhusi ida-ne'e, tribunál labele halo tan buat ruma, tanba lei ne'e rasik atribui ona kompeténsia kada instituisaun, ne'ebé, kada instituisaun, i ne'ebé ke instituisaun ne'e sei halo. Ne'e buat sira ne'ebé ke iha relasaun ho Câmara de Contas nian, uma vez auditoria aprovadu i notifika pa notifika hotu. Entretantu, antes ne'e Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos mós deklara ona katak auditoria ne'ebé Tribunál de Kontas halo ba GSIM ne'e konklui tiha ona no autoridade GSIM rasik mós aprezenta ona sira-nia relatóriu ba rekomendasaun ne'ebé mak Tribunál Câmara de Contas hato'o. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ministru Estadu Koordenadór Asuntu Ekonómiku em Ezersísiu aprezenta proposta akordu espesiál investimentu entre Estadu Timor-Leste ho Pelican Paradise ba Konsellu Ministru. Projetu investimentu Estadu Timor-Leste ho kompañia Pelican Paradise ne'e nu'udar dezenvolvimentu kompleksu turístiku, tanba sei harii hotelaria, kampu golf, área rezidénsia, sentru dezenvolvimentu ba joven sira, eskola internasionál, ospitál internasionál no sentru komersiais. Investimentu ne'e sei konstrui iha área zona Tasitolu no Tibar, ho rai ektares 558. Konsellu Ministrus rona mós husi Pelican Paradise. Ne'e ita-boot sira hatene projetu resort boot iha Tasitolu. Projetu ne'e la'o tinan 10 resin, neineik-neineik. Ohin mai aprezenta projetu ne'e nia detalles balu. Iha komunikadu ami fahe ne'e ita-boot sira haree iha ne'ebá. Inklui empregu ba timoroan sira. No projetu ida-ne'e ita bolu akordu espesiál de investimentu. Konsellu Ministru rona, apresia i sei estuda kle'an didi'ak hodi haree oinsá mak atu hakat ba oin a partir de Dezenvolvimentu kompleksu turístiku ne'e sei fó servisu ba joven timoroan hamutuk 1500. Projetu ne'e ho investimentu privadu ida ne'ebé prevee osan dolar amerikanu millaun 700. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Ministra Finansas interina hateten, Ministériu Finansas fó ona instrusaun ba Banku Sentrál Timor-Leste nu'udar jestór operasionál ba fundu mina-rai hodi transfere osan ba kompañia petrolífera Shell no ConocoPhillips. Ministra Finansas em Ezersísiu, Sara Lobo Brites, hato'o deklarasaun ne'e hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu loron 13 fulan ne'e. Sara Lobo esplika, atu halo transferénsia osan husi fundu mina-rai, Banku Sentrál sei komunika ho Banku Federál Estadus Unidus Amérika hodi foti osan ho montante ne'ebé determinadu, tanba osan husi fundu mina-rai rai iha Banku Federál. Sara Lobo mós hateten, BCTL nu'udar jestór operasionál ba fundu mina-rai sei transfere osan ho montante dolar amerikanu millaun 650 ba kompañia rua refere. Transferénsia ba sosa asoens, husi tanba ita servisu ne'e husi parte tolu, Ministériu Finansas, Banku Sentrál ho Timor Gap. Parte Ministériu Finansas nian konklui ona, fó ona orden ba iha Banku Sentrál. Agora daudaun Banku Sentrál ho Timor Gap estabelese hela akordu entre sira, mas ha'u fiar katak sira to'o ona iha konkluzaun i sei transfere iha semana ne'e nia laran. Tuir mekanizmu servisu ne'ebé estabelese, Banku Sentrál sei transfere uluk montante ne'e ba iha Timor Gap. Depois mak Timor Gap sei prosede transferénsia ba iha Conoco ho Shell. Portantu, ida-ne'e ha'u-nia informasaun ida-ne'ebé maka bele konfirma Timor Gap, ida ne'ebé mak uluk, Conoco mak uluk, mak Shell. Mas ita akompaña, Conoco mak uluk karik. Modelu halo transferénsia, hanesan Banku Sentrál ne'e jere be fundu mina-rai ne'e, hanesan jestór operasionál, portantu, nia modelu transferénsia ne'e, depois de hetan ona orientasaun husi, orientasaun lae, instrusaun husi Ministériu Finansas, sira sei halo transferénsia bazeia ba regras ne'ebé mak iha aplika iha sira-nia internu iha Banku Sentrál. Governante ne'e mós hateten, governu fó ona koñesimentu ba Parlamentu Nasionál tanba kumpre kritéria sosa asoens husi kompañia petrolífera. Antes ne'e, Prezidente Timor Gap, Francisco Monteiro hateten, fulan Marsu tinan 2019, governu iha obrigasaun selu ona asoens husi kompañia petrolífera rua. Entretantu, Timor-Leste liuhusi Timor Gap, antes asina ona akordu ho kompañia petrolífera ConocoPhillips no Shell, ho porsentu 56, nune'e Timor-Leste iha ona asoens hamutuk porsentu 56 iha kampu Greater Sunrise. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak promete sei rezolve problema ratifikasaun Tratadu Fronteira Marítima entre Timor-Leste ho Austrália iha tinan ne'e. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten fronteira marítima Timor-Leste ho Austrália to'o oras ne'e Estadu Timor-Leste ho Austrália seidauk ratifika. Maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak promete governu Timor-Leste prontu solusiona kestaun refere iha tinan ne'e nia laran. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Prontu, ita iha problema ida ke Austrália sei iha tempu badak sira sei iha eleisoens, mas governu servisu maka'as loos ba haree oinsá maka hetan timing ida loos, data ida ne'ebé di'ak, pas, para bele halo ratifikasaun. I kuandu ida-ne'e iha, naturalmente, públiku sei hatene informasaun, liuliu ita-boot jornalista sira. Tenke ser tinan ida-ne'e, ita halo esforsu para ke seja tinan ida-ne'e. Taur Matan Ruak aprofunda katak prosesu hotu sei la'o, maibé Austrália iha fulan ne'e sei iha eleisaun, no governu Timor-Leste esforsu hodi solusiona problema refere. Entretantu, antes ne'e Tribunál Rekursu anunsia rezultadu fiskalizasaun abstrata ba lei atividade petrolífera, tuir pedidu bankada opozisaun Fretilin no PD, no konsidera iha artigu balun inkonstitusionál, mak seidauk iha ratifikasaun fronteira marítima Timor-Leste ho Austrália. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Konsellu Ministru deside hili Ministra Finansa interina Sara Lobo Brites ba koordenadora Komisaun Reforma Fiskál. Antes ne'e, Fernanda Borges mak asume knaar hanesan koordenadora Komisaun Reforma Fiskál, maibé nia mandatu remata ona iha loron 13 fulan Marsu tinan ne'e, hafoin aprezenta relatóriu ikus kona-ba balansu atividade ne'ebé realiza ona iha tinan 2015 ba iha Konsellu Ministru. Tanba ne'e, atu kontinua garante funsionamentu Komisaun Reforma Fiskál ho di'ak, Konsellu Ministru deside hili Ministra Finansa Sara Lobo Brites hodi asume knaar hanesan koordenadora Komisaun Reforma Fiskál. Rekomendasoens ne'ebé atu implementa, Konsellu Ministrus entrega ba Ministériu das Finansas maka atu kaer knaar ne'e. I sei, Ministériu Finansas sei aprezenta ba Konsellu Ministrus roadmap ne'ebé hodi Ministériu Finansas fiar katak dalan ne'e mak di'ak liu atu implementa rekomendasoens sira-ne'e ho susesu. Entretantu, Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites kompromete oitavu governu konstitusionál sei kontinua implementa rekomendasaun ne'ebé antes ne'e hato'o ona husi Fernanda Borges. São iha área be reforma fiskál, iha, ita ko'alia reforma fiskál, ita ko'alia kona-ba tributária, oinsá para bele hasa'e reseitas, ho mós iha alfándega. Tuir lei orgánika oitavu governu atribui kompeténsias iha reforma sira-ne'e, tantu ba reforma tributária, reforma iha jestaun finansas públika, ba iha Ministériu Finansas ninia kompeténsia. Entaun, ohin iha desizaun Konsellu Ministru simu rekomendasoens sira-ne'e mak koordenadora fó para entrega Ministériu Finansas kontinua implementa. I tempu badak Ministériu Finansas sei mai aprezenta fali Konsellu Ministru, depois de konsolida hotu input sira ne'ebé mak ohin koordenadora fó, ho mós reforma sira seluk, i aprezenta ba iha Konsellu Ministru roteiru ida para atu bele implementa durante governasaun ida-ne'e. Tuir planu iha tempu badak Ministériu Finansas sei aprezenta Komisaun Reforma Fiskál ne'e iha Konsellu Ministru. Komisaun Reforma Fiskál ne'e rasik kria iha sestu governu konstitusionál ho objetivu atu garante futuru nasaun Timor-Leste nian liuhusi diversifikasaun fonte sira hodi asegura sustentabilidade finansas públika. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Bankada Fretilin la vota rezolusaun AMP ne'ebé husu atu halo fiskalizasaun espesiál ba orsamentu RAEOA no GSM tinan 2014 to'o 2015, ho montante millaun 200 resin ne'ebé konsidera lakon. Ministra Finansa interina hateten orsamentu RAEOA no GSM la'ós lakon, maibé orsamentu ne'e retein. Durante debate Konta Jerál Estadu tinan 2017 iha segunda loraik, loron 11 fulan Marsu ne'e, bankada Aliansa Mudansa ba Progresu hato'o rezolusaun fiskalizasaun espesiál ba Ministériu Públiku atu buka tuir orsamentu RAEOA no GSM tinan 2014 to'o tinan 2015, ho montante millaun 240, ne'ebé konsidera lakon. Iha votasaun proposta rezolusaun AMP pasa ho votus a favór 34, enkuantu bankada Fretilin deside la vota ba rezolusaun refere. Xefe bankada CNRT Duarte Nunes esplika razaun AMP aprezenta rezolusaun ne'e atu buka tuir osan millaun 240 iha RAEOA no GSM ne'ebé to'o ohin loron la iha paradeiru. 240 milhões ne'e, osan ne'e la iha, la hatene informasaun, la iha paradeiru iha ne'ebé. Se la iha paradeiru, iha obrigasaun sé nian ita atu buka, Parlamentu mak bá buka. Instituisaun sira ida. Ita fó hatete, ita fó hanoin, fó hatete ba sira, liuhusi rezolusaun, hatete ba sira buka. Nia buka la buka ne'e problema ninian, entaun ne'e ita Estadu ne'e. Ne'e se ida-ne'e la halo parte ne'e, ha'u la hatene, ha'u la'ós jurista, muito menos ha'u hatene lei, pode menos ha'u hatene, ha'u ema polítiku. Ha'u hatete ne'e, ha'u rona nia hanesan ne'e, ha'u tenke hatete ba sira haruka buka. Sé mak buka? Ne'e Ministériu Públiku mak buka to. Enkuantu xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres, deklara sira la vota rezolusaun AMP, tanba konsidera la iha fatin no nu'udar manobra polítika AMP. Projetu rezolusaun ne'e la'ós fatin agora. La'ós iha debate Konta Jerál Estadu ke la iha buat ida ho rekomendasaun ho faktu sira be Tribunál de Kontas. Faktu sira be Tribunál de Kontas be deskreve iha Konta Jerál Estadu ne'e mós, é só para, hotu-hotu para atu efetivasaun de responsabilidade administrativa ho finanseira. Ne'e, liuliu administrativa. Hanesan governu agora promete atu implementa. Entretantu, Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hateten, relatóriu paresér Tribunál de Kontas hateten, orsamentu RAEOA no GSM la'ós lakon, maibé orsamentu ne'ebé signifikativu, ka retein iha saldu husi RAEOA no GSM. Lae, relatóriu paresér kontas ne'e informa katak iha saldu ne'ebé mak akumula husi RAEOA ZEESM, ho montante ne'ebé mak signifikativu, hanesan 200 e tal, 200 e tal milhões, maibé la'ós dehan saldu ne'e, osan ne'e lakon, lae. Informasaun ne'e dehan katak iha saldu akumulativu ne'ebé mak boot, Tribunál de Kontas rasik la iha dokumentus ruma ne'ebé maka bele forma tribunál nia opiniaun kona-ba saldu ne'ebé maka sei retein hela iha RAEOA ZEESM. Antes ne'e, Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, mós kumpre ona audiénsia ho Komisaun C Parlamentu Nasionál hodi klarifika kona-ba relatóriu Tribunál de Kontas ne'ebé konsidera mosu irregularidade iha RAEOA no GSM. Celestina Teles, Elo Gaio, GMN. Xefe bankada Fretilin konsidera debate Konta Jerál Estadu tinan 2017 nakonu polítika konspirasaun no má-fé. Parlamentu Nasionál iha segunda loraik, loron 11 fulan ne'e, debate Konta Jerál Estadu tinan 2017. Durante iha debate ne'e, deputadu sira husi bankada Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, hato'o krítika no preokupasaun ne'ebé foku liu ba orsamentu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, no Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, ka GSM. Haree ba natureza debate ne'ebé la'o iha Parlamentu kinta lejizlatura ne'e, xefe bankada Fretilin Aniceto Guterres konsidera debate Konta Jerál Estadu tinan 2017 ne'e nakonu konspirasaun no má-fé. Tanba governu rekoñese mosu mal administrasaun no jestaun finansas públikas hahú tinan 2017 to'o tinan ne'e. Bankada Fretilin lamenta no triste tebetebes. Debate Konta Jerál Estadu dala ida-ne'e ne'e nakonu ho konspirasaun. Tanba rekoñese duni irregularidades, mal administrasaun, mal jestaun iha ita-nia administrasaun i jestaun finansas públikas, husi tinan ba tinan mai to'o 2017 nian. Maibé depois konsentra de'it ba kestaun ida transparénsia RAEOA ho ZEESM nian. Hatán ba kestaun ne'e, Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hateten, oitavu governu konstitusionál sei esforsu maka'as hodi hadi'a di'ak liután jestaun finansas públikas iha futuru. Oitavu governu sei esforsu maka'as atu implementa rekomendasaun sira-ne'e, ho objetivu hodi bele hadi'a di'ak liután jestaun finansas públikas, para além de konsolidasaun no melloria iha prestasaun Konta Jerál Estadu ba tinan sira tuirmai. Iha biban ne'e mós hakarak reforsa liután katak oitavu governu konstitusionál komprometidu atu kontinua hala'o reforma iha área reseitas no despezas públika, nu'udar medidas polítikas ba implementasaun no akomodasaun rekomendasaun husi Parlamentu Nasionál no Câmara de Contas, hodi bele hadi'a liután jestaun finansas públikas iha ita-nia rai doben. Enkuantu durante debate Konta Jerál Estadu tinan 2017, bankada MP mós aprezenta proposta rezolusaun fiskalizasaun espesiál ba orsamentu RAEOA no ZEESM tinan 2014 to'o tinan 2015, ho votus a favór 34, maibé bankada Fretilin la vota. Celestina Teles, Elo Gaio, GMN. Bankada Fretilin simu ona respeita rezultadu fiskalizasaun lei atividade petrolífera husi Tribunál Rekursu. Maske nune'e, vise-xefe bankada Francisco Miranda Branco hateten, Fretilin sei fó resposta ba akordaun ne'e. Hafoin simu rezultadu fiskalizasaun ba lei atividade petrolífera husi Tribunál Rekursu iha tersa loron 12 fulan ne'e, bankada Fretilin respeita legalidade husi lei ne'e rasik. Maske nune'e, bankada Fretilin sei uza direitu hodi fó resposta ba rezultadu fiskalizasaun refere. Ami respeita ba akordaun ne'ebé desizaun sai husi Tribunál Rekursu. Maibé tanba ami mós hetan notifikasaun, entaun ami uza ami-nia direitu ida-ne'e, ami sei responde fila fali. Ami halo esforsu tomak. Esforsu tomak ba saida nian? Atu ba salvaguarda ita-nia fundu soberanu, atu garante Estadu nia moris no jerasaun sira aban-bainrua nian. Ne'ebé ami sei halo esforsu tomak atu bele responde fila fali notifikasaun ne'ebé ami hetan husi Tribunál de Rekursu. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos anunsia rezultadu fiskalizasaun abstrata ba lei atividade petrolífera ne'e iha loron 12 fulan ne'e. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais ofisialmente halo lansamentu ba peskiza eletromagnétiku iha munisípiu Baucau. Serimónia lansamentu ba peskiza eletromagnétiku ne'e hala'o iha suku Fatulia, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau, iha sábadu loron 9 fulan Marsu tinan ida-ne'e. Objetivu husi lansamentu peskiza eletromagnétiku ne'e atu identifika no deteta rikusoin Timor-Leste nian iha rai maran. Nune'e bele fasil ba tékniku sira atu halo mapamentu distribuisaun potensiál rekursus minerais metálikus iha fatin dezignadu iha área rai maran. Fatin ne'ebé sai tarjetu ba peskiza mak hanesan postu administrativu Vemasi no Venilale, munisípiu Baucau, no postu administrativu Osu, munisípiu Viqueque. Electromagnetic survey ne'e hanesan projetu integradu, peskiza integradu, ne'ebé kontinuasaun husi peskiza anteriór ne'ebé hala'o tiha ona. Peskiza sira ne'ebé hala'o uluk, hamutuk maka peskiza kona-ba gravity, magnetic, radiometric, ne'ebé kompletu tiha ona. I husi peskiza sira-ne'e ita identifika áreas hamutuk 10 ne'ebé atu halo estudu detaillus kona-ba peskiza eletromagnétika ida-ne'e. Objetivu de halo peskiza eletromagnétika ne'e atu bele foti dadus ba mapamentu, distribuisaun potensiál rekursu naturais metáliku iha área dezignadu sira ne'ebé hanesan ohin ita temi iha durante diskursu ne'e, iha kobre distritu sia. Ohin ita Venilale, kobre distritu Baucau, Viqueque, sei kobre mós Osu, Lautém, sei kobre Luro, Manatuto, Dili, Manufahi, Lautém, Bobonaro i RAEOA Oekusi. Portantu, peskiza ida-ne'e se klima la'o di'ak, sei hala'o durante fulan rua nia laran, agora ita Marsu, ita hein katak fim de abril hanesan ne'e, ou iha maiu nia laran hanesan ne'e, projetu ne'e sei remata, i ita sei bele haree took nia rezultadu oinsá, i prosesu tuir dadus ne'ebé ita sei bele simu. Entretantu, manajer kompañia PT Karvak Heri Harjono hateten, peskiza ne'ebé hala'o ne'e ho métodu jeofízika ne'ebé bele hala'o iha rai-tetuk no liuhusi anin, ba fatin sira ne'ebé deskonfia iha poténsia ba mina, osan-mean no osan-mutin. Yang namanya aeroelektromagnetik atau sebutnya airborne electromagnetic. Nah, ini itu prinsipnya adalah mengirim gelombang elektromagnetik ke dalam bumi dan kemudian signal yang masuk dalam bumi kita tangkap kembali. Prinsipnya seperti itu. Jadi kita kirim, apa namanya, medan namanya elektromagnetik, itu adalah gabungan dari medan listrik, elektrik dengan medan magnetik. Nah, itu dimasukkan di dalam bumi dan kemudian signal ini kita tangkap. Nah, kemudian kita lihat bagaimana sifat dari kelistrikan batuan itu. Umumnya, batuan-batuan yang konduktivitasnya atau mengantarkan listrik atau listrik magnetik tinggi, itu berhubungan dengan mineralisasi. Nah, sebetulnya sebelum ini sudah ada pemetaan geologi, tapi itu ada indikasi ya, indikasi bahwa di tempat-tempat tertentu ada mineralisasi berhubungan. Mineralisasi itu berhubungan dengan, ada dengan emas, ada. Tapi yang banyak itu copper, tembaga itu banyak, ya, tembaga itu. Kemudian ada kromit juga, tanda-tanda itu kromit ada. Itu di laporan yang, apa, survei-survei yang lama itu melaporkan itu. Nah, kita kembali datangin itu, kita lihat mana-mana yang paling potensial itu. Yang paling potensial dari seluruh yang itu, kita pilih yang potensial yang 10 itu tadi. Nah, yang 10 itu kemudian kita buktikan sekarang dengan ini. Karena yang kita lihat itu hanya di, apa namanya, di permukaan, ya. Nah, sekarang kita lihat apakah bagaimana ke dalamnya. Nah, baru dari situ nanti perlu studi lebih detail lagi yang untuk ground, namanya, sudah eksplorasi ya. Kalau ini masih semi eksplorasi. Jadi kita membantu mempersempit wilayah-wilayah mana yang itu nanti potensial. Administradór Postu Administrativu Venilale, Carlos Alberto Guterres, sente orgullu tanba ho projetu peskiza ne'e bele ajuda identifika rikusoin Timor nian liuliu iha Venilale. Prontu, ami Venilale orgullu tanba mós halo istória ida iha Venilale, tanba sira mós halo peskiza kona-ba ami-nia potensialidade rikusoin iha Venilale. Prontu nafatin atu koopera ho sira, situasaun saida de'it, ami prontu nafatin koopera sira, i informasaun antes ne'e ami fó uluk tiha ona ba lideransa sira, no mós komunidade sira, para aviaun ne'e la'o karik, ami labele pániku i labele ta'uk tanba sira-ne'e. Projetu peskiza ho métodu aeroeletromagnétiku ne'e sei implementa husi kompañia PT Karvak Nusa Geomática Indonézia, ho ninia subkonsultante New Resolution Geophysics, husi Cape Town, Áfrika do Sul. Programa ne'e nu'udar interministeriál ne'ebé mai husi ministériu tolu, hanesan Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, hanesan na'in ba projetu, Ministériu Finansas nu'udar jestór ba finansiamentu ba projetu, no Ministériu Petróleu no Rekursus Naturais, liuhusi Autoridade Nasionál do Petróleu Minerais, ne'ebé nu'udar koordenadór tékniku ba projetu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál sei bandu hakiak animál iha sidade Dili. Ministru Administrasaun Estatál interinu informa ona kestaun ne'e ba Komisaun D Parlamentu Nasionál. Durante ne'e parte Ministériu Administrasaun Estatál simu keixa barak husi populasaun ne'ebé hela iha sidade Dili katak abitante barak mak hakiak fahi iha bairru sira. Komunidade preokupa ho situasaun ne'e tanba hamosu ambiente ladún di'ak ba ema nia saúde. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál sei hala'o proibisaun ba hakiak fahi iha sidade Dili. Ministru Administrasaun Estatál interinu Abílio José Caetano informa ona kestaun ne'e ba Komisaun D Parlamentu Nasionál ne'ebé trata kona-ba dezenvolvimentu no ekonomia. Foti mós kestaun sobre animál ne'e, animál ne'ebé ita, ne'ebé iha sidade Dili laran. Entaun iha hanoin ida katak oinsá iha I oinsá ita bele proibe, ita proibe, prontu, ita moris iha sidade Dili laran ne'e, se bele ita labele halo, ita labele kriasaun de animál hanesan fahi ka bibi, karau ne'e, se bele ita bá iha áreas rurais ne'e. Para evita ita mal-estar husi ita-nia viziñu sira, tanba mós iha keixas barak ba munisípiu Dili. Katak iha viziñu ida dala ruma bá kesar tanba hakiak fahi i ho fahi luan la dignu. Entaun, buat ne'ebé iis husi fahi ne'e ne'e da'et fali ba ita-nia viziñu sira. Entaun, buat sira-ne'e ba ohin ami informa mós ba distintus deputadus iha Komisaun D, i ami mós simu rekomendasoens barak para oinsá ita bele hadi'a ita-nia jestaun de lixu, no oinsá ita halo kriasaun animál ne'e se bele ita halo proibisaun iha sidade Dili laran. Antes ne'e Guarda Munisípiu Dili halo ona operasaun ba animál hanesan fahi, bibi, karau no seluk tan, ne'ebé komunidade hakiak iha sidade Dili, no konsege oho 10 resin. Abraão Amaral, Clementino Maia, GMN. Komisaun G Parlamentu Nasionál ho Komisaun Reguladora Arte Marsiál kontinua diskute progresu servisu KRAM. Maske la esplika detalle kona-ba progresu servisu, maibé Prezidente Komisaun G, Deputada Albina Marçal hateten, KRAM kontinua halo monitorizasaun ba atividade arte marsiál iha terrenu. Komisaun ezije asuntu edukasaun no juventude liuhusi audiénsia públika iha kuarta loron 13 fulan ne'e, hamutuk ho estrutura Komisaun Reguladora Arte Marsiál kontinua diskute kona-ba progresu servisu KRAM durante ne'e. Maske la esplika detalle kona-ba progresu servisu, maibé Prezidente Komisaun ezije, Deputada Albina Marçal relata katak KRAM kontinua halo monitorizasaun ba atividade arte marsiál iha terrenu. Ami apresia tebetebes ba sira-nia esplikasaun ne'ebé mak ohin sira hala'o. Afinal das contas, ita-nia KRAM ka Komisaun Reguladora ne'e halo duni atividades tuir lei ne'ebé maka iha, tuir kompeténsia ne'ebé maka hatuur iha lei. Só ke durante ne'e komu ami ladún a par, hanoin katak atividade paradu, maibé enfin atividade husi KRAM la'o hela. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Nélio Isaac Sarmento, lakohi fó komentáriu ba arte marsiál tolu ne'ebé governu taka ona, tanba durante ne'e KRAM haree de'it organizasaun ne'ebé sei ativa. Ita hatene muito bem katak problemas krime ne'ebé agora akontese iha rai-laran ne'e, mai husi grupu arte marsiál ne'ebé ita taka. Taka tiha ona mós sei halo. Apalagi reativa tan. Por ezemplu, ita-nia perguntas de'it. Entaun ita tenke buka nia fukun iha ne'ebé. Se agora ita taka mós rezolve iha ne'e, berarti la'ós ita dehan katak tenke loke ka tenke taka. Maibé tenke buka loos tanba sá. Entaun ami aprezenta preokupasaun sira-ne'e hotu ba iha distintu deputadu sira, liu iha membrus komisaun ezije nian. I sira entende ona. I espera katak iha tempu balun, polítiku sira, liu desizaun polítiku sira ba interese Estadu nian, sei pronunsia sobre lala'ok sira ne'ebé mak akontese iha arte marsiais. Antes ne'e, liuhusi audiénsia aberta, Parlamentu Nasionál bolu ona Ministru Interiór interinu Filomeno Paixão ho Komandante Jerál PNTL, inklui KRAM, hodi diskute kona-ba situasaun jerál liga ho konflitu arte marsiál iha inísiu tinan 2019. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, husu ukun-na'in sira atu ukun povu ho di'ak. Aleinde ne'e, husu mós ba foin-sa'e timoroan hotu atu hadook an husi violénsia no labele sai milísia ba malu. Iha programa Dadeer Kmanek GMN TV edisaun sesta loron 15 fulan ne'e, Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, mak sai bainaka espesiál, liuhusi transmisaun direta husi Portu. Iha mensajen prinsipál, Dom Carlos husu timoroan hotu atu fó liman ba malu, hodi nune'e povu bele moris iha pás. Ha'u reza ba imi loroloron, husu ba povu Timor tomak, atu moris hakmatek nia laran, hodi servisu nafatin, haree malu didi'ak, i nune'e mós husu ba ukun-na'in sira, atu ukun didi'ak ita-nia povu. Husu mós ba foin-sa'e sira, labele tama iha artes marsiais, labele sai milísia ba malu, labele oho malu, labele baku malu, maibé hadomi malu nafatin. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura sei haree tais ne'ebé Timor-Leste iha no mós modelu tais ne'ebé atu lakon hodi rejistu nu'udar patrimóniu mundiál. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura Teófilo Caldas hateten, iha ona faze preparasaun atu realiza enkontru interministeriál hodi halo selesaun ba tais Timor-Leste nian atu lori ba rejistu hanesan patrimóniu mundiál. Maibé daudaun ne'e, Teófilo seidauk bele fó sai ba públiku modelu tais ne'ebé mak sei rai hanesan patrimóniu mundiál, tanba sei iha faze preparasaun. Mas rekizitus ida husi UNESCO ne'e ne'e, tais ne'ebé mak atu lakon ona. Ezemplu, tais ne'ebé mak atu lakon ona, i depois tais ne'ebé mak ita entre Timor-Leste ho NTT hadau malu hela. Sira mak na'in ka ita mak na'in. Ida-ne'e mak ita aselera para hodi ba, maibé, em princípio, ami sei konvoka semináriu nasionál ida para envolve mós autoridade lokál sira, hotu-hotu mai para atu bele fó sira-nia ideia. Oinsá mak ita lori tais ida ba rejistu hanesan patrimóniu internasionál ba ita-nia Timor-Leste nian. Teófilo akresenta, governu sei fó prioridade ba tais ne'ebé hanesan identidade Timor-Leste nian, tanba tais hirak-ne'e hanesan rikusoin Timor nian husi jerasaun ba jerasaun. Aleinde tais, Sekretáriu Estadu Arte Kultura mós iha programa prioridade ba tinan 2019 hanesan estabelese Akademia Arte Indústria Kooperativa Kulturál, konstrusaun edifísiu Biblioteka Nasionál, implementasaun akordu akademia nian ho lei direitu autór, inklui prepara estatutu no viabilidade liuliu dezeñu atu estabelese sentru kulturál iha munisípiu Baucau, Ermera no Suai. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste kontinua enfrenta difikuldade oioin, liuliu kona-ba lojístika. To'o oras ne'e, instituisaun defeza kontinua enfrenta difikuldade oioin, ne'ebé governu presiza tau atensaun nune'e bele fasilita di'ak liután knaar Forsa Armada ho di'ak. Durante enkontru iha kuarta loron 13 fulan ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál, Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek, husu Xefe Estadu Lú-Olo atu hato'o kestaun ne'e ba governu. Ha'u hato'o asuntu sira ne'ebé krítikus. Hanesan lojístiku ninian, pesoál ninian, ezije medida saida mak tenke prevene para rezolve situasaun krítika ida-ne'e. Lojístika ita-boot iha uma de'it, lojístika ne'e problema ki'ik. Apalagi instituisaun ninia problema lojístika ne'e. Problema lojístika ne'e problema kona-ba infraestrutura, kona-ba meiu sira ne'ebé iha, transporte sira ne'ebé iha, ne'ebé sira-nia manutensaun, alimentasaun, ohin loron alimentasaun, mas ne'e presiza tenke osan para fó han, buat sira uniforme forsa sira-nian, i depois lojístika familiár, ne'ebé implikasoens ne'e barak, ne'ebé asuntu ne'e barak, kompleksu. É klaru ke Xefe Estadu nia responsabilidade, nia mak hatene, ha'u entrega tiha ba nia, ba nia husu responsabilidade ba entidade kompetente ne'ebé para fó solusaun, oke, ne'e ninia problema, ne'e la'ós ha'u-nian. Relatóriu husi instituisaun defeza hatudu katak situasaun jerál iha territóriu tomak la'o hakmatek, maski iha problema balun, maibé la implika ba estabilidade nasionál. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Aviaun ne'ebé oferese husi kompañia aéreu Dili ba F-FDTL kontinua la halo operasaun. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Domingos Raul alias Falur Rate Laek, rejeita atu halo komentáriu ruma kona-ba aviaun ne'ebé mak oferese husi kompañia aéreu Dili ba instituisaun F-FDTL, maski aviaun ne'e kontinua paradu no la halo operasaun to'o ohin loron. Falur esplika, lakohi fó komentáriu tanba nia la iha kompeténsia no seidauk hetan autorizasaun atu fó informasaun ba públiku kona-ba problema ruma, liuliu kona-ba aviaun nian. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Domingos Raul alias Falur Rate Laek, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Aviaun ne'e la to'o, ha'u la ko'alia ida-ne'e. Tanba normalmente aviaun ne'ebá ne'e, situasaun ne'ebé jenerál mak kaer diretamente, la kabe ba ha'u Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál, aleinde depois nia entrega responsabilidade mai ha'u kuandu nia bá servisu, nia auzénsia, nia la fó instrusaun ruma kona-ba Forsa Aérea ne'ebé ha'u labele ko'alia ida-ne'e, kamarada. Entretantu, kompañia aéreu Dili oferese aviaun ne'e ba F-FDTL iha loron 25 fulan Maiu tinan 2018, ho intensaun atu utiliza ba kontrola tasi no rai, maibé to'o oras ne'e la halo operasaun hodi kontrola tasi no rai maran. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ministériu Finansas lansa sistema Secure World iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hateten, sistema ne'e sei lori benefísiu no hasa'e kresimentu ekonómiku liuhusi rekolla taxa. Sesta loron 15 fulan ne'e, Ministériu Finansa lansa tan sistema ASII kuda oor iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Sistema ne'e modernu liuhusi online ho objetivu atu fasilita servisu alfándega nian hodi fó atendimentu ba públiku liuliu importadór sira. Ministra Finansa interina Sara Lobo Brites konsidera ho lansamentu ba sistema ASII kuda oor ne'e nu'udar pasu importante ida ba alfándega. Governante ne'e promete tempu badak estabelese mós sistema ne'e iha fatin seluk, hanesan Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no seluk tan, atu bele hasa'e liután reseita no kresimentu ekonomia iha rai-laran. Lansamentu ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e marku importante ida ba alfándega, liuliu alfándega ninia servisu, ne'ebé maka ho lansamentu CREP ne'e, Customs Revenue Entry Processing ne'e, sei ajuda tebes alfándega iha ninia atendimentu ba públiku, liuliu durante ne'e ita hatene katak iha reklamasoens barak, iha ezijénsias barak husi ita-nia maluk sira ne'ebé maka hatama sasán, dala barak mós iha krítikas, maibé ita hotu-hotu orgullu tanba alfándega halo duni esforsu, embora ho limitasoens ne'ebé mak ohin ita hotu-hotu rona husi. Diretór Jerál Autoridade Aduaneira, José Abílio hateten, sistema ASII kuda oor asina iha tinan 2013, maibé implementa iha tinan 2014. Lideransa másimu Autoridade Aduaneira ne'e rekoñese alfándega menus infraestrutura, nune'e difikulta prosesu estabelesimentu sistema refere. Ne'e rasik, ita haree katak sistema ida ne'ebé maka sofistikadu tebes, i nasaun barak mak uza para lori fasilita komérsiu. Hanesan ita hatene katak para atu tama iha single window ne'e la'ós servisu ida ke fasil. I sei lori prosesu, tanba ita tenke haree mós enkuadramentu legál, la'ós husi ita-nia parte de'it, maibé ita tenke haree mós husi nasaun sira seluk. Maibé ita konsentra uluk lai ba single window nasionál, ba ita-nia rai-laran. Tanba iha ajénsias barak ne'ebé maka relevantes para servisu hamutuk uza sistema ne'e. Hanesan ohin ha'u hatete katak Konsellu Ministrus aprova tiha ona rezolusaun. Hanesan alfándega nia sistema, maibé karantina mós bele uza, saúde mós bele uza, transporte, ANATL, kuandu iha posibilidade haree servisu saida mak bele integra iha ne'ebá, ami mós bele fasilita, para bele lori ajuda ita, em vez de uza sistema ida-idak nian para lori halo kontrolu ba dokumentasaun ida ne'ebé hanesan, entaun ita uza de'it sistema ida, fasil liu para ita halo kontrolu i mós halo verifikasaun ba dokumentu sira-ne'e. Ida-ne'e mak vantajen ida husi ita kuandu uza sistema ida integradu i depois sistema ida ne'ebé maka bele akomoda. Tanba sistema ne'e rasik nia bele halo interface i nia mós nia web base, bele asesu iha fatin hotu-hotu, importante mak iha internet, ita bele asesu ona ba sistema ne'e. Agora, sistema ne'e rasik mós bele ajuda ona liuliu broker sira atau despaxante sira para atu bele prosesa lalais liután ema nia importadores sira-nia bagajen. Hanesan ohin diretór aeroportu hatete katak ita halo ona lansamentu, maibé sei falta pasu ida seluk, mak ita presiza dada lori tan banku. Hakarak partilla de'it ho ita-boot sira katak banku, ami mós halo tiha ona aprosimasaun, haruka tiha ona ita-nia protokolu ba revee tiha ona, sira haruka fila fali mai, mas ami fó fali feedback, sira seidauk responde fila fali, hein atu konklui para i depois ita asina tiha protokolu ne'e ho BNCTL. Iha biban ne'e, Ministra Finansa em Exercício, Sara Lobo Brites mós entrega sertifikadu apresiasaun ba funsionáriu alfándega. Entretantu, sistema ne'e rasik estabelese ona iha fronteira Covalima. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e mai husi Autoridade Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, reprezentante Servisu Migrasaun no ajénsia sira seluk ne'ebé haknaar an iha aeroportu Comoro ne'e rasik. Maia Gusmão, Batis Sarmento, GMN. Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál realiza enkontru Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, hodi koordena kona-ba realokasaun ba mate-ruin sidadaun Indonézia ne'ebé mate iha territóriu Timor-Leste durante okupasaun. Durante reuniaun, governu rua konsege trasa planu atu halo realokasaun ba mate-ruin husi sidadaun Indonézia ne'ebé mate durante okupasaun no oras ne'e sei kontinua namkari iha territóriu tomak. Hafoin reuniaun, Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus hateten, planu ba realokasaun mate-ruin hirak ne'e hanesan mós misaun ida ne'ebé nia simu husi Prezidente Joko Widodo atu hala'o iha Timor-Leste. Tanba ne'e atu realiza planu refere presiza servisu hamutuk entre governu rua. Ini terkait dengan kepentingan sejarah kita berdua, Timor Leste, Indonesia, bahwa kita harus menghormati para pahlawan kita. Darahnya dari mana pun, itu adalah saudara kita. Jadi, bahwa Indonesia Timor Leste itu pernah bersama-sama, pernah punya masalah, sekarang tidak ada masalah. Saya tidak bilang ada masalah, tidak. Jadi, ketika kita nanti menyelesaikan urusan perbatasan, urusan maritim maupun darat, dan meningkatkan terus kerja sama kemanusiaan, pembangunan ekonomi, kita tidak ingin ada masalah yang tertinggal di belakang gitu. Antara lain, salah satu bukti sejarah adalah adanya makam pahlawan di 12 distrik yang saya membawa pesan dari Indonesia, dan sesuai dengan Komisi Perdamaian dan Persahabatan merekomendasikan untuk membuatnya menjadi dua, supaya memudahkan kita menghormati jasa dan arwah para pahlawan, baik bagi keluarga-keluarga yang ingin ziarah, kita ingin juga menjadikannya menjadi wisata sejarah, agar hubungan people to people, ya, antar manusia kedua negara lebih meningkat di waktu-waktu yang akan datang. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, António Guterres, reprezenta Governu Sentrál hateten, governu prontu atu koopera ho planu refere. Nu'udar autoridade iha munisípiu reprezenta Governu Sentrál, saida maka governu rua ne'e deside ona, ami ezekuta. Iha tinan ida liubá, Panglima Indonézia nia bá vizita iha TMP Seroja Kailara. Iha nia diskursu, nia mensiona kedas iha ne'ebá katak sei tuur hamutuk ho governu Timor-Leste, atu oinsá mak buka solusaun, atu transfer tiha mate-ruin sira ne'ebé hela iha lokasi Teulale ba iha Kailara. Reuniaun ne'e partisipa husi Ministru Administrasaun Estatál interinu Abílio José Caetano, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Manatuto, Liquiçá no Baucau. Antes ne'e bainhira Prezidente Repúblika Indonézia Joko Widodo hala'o vizita mai Timor-Leste, hala'o mós vizita ba Seroja Dili. Julito Ximenes, Dilma Suzete, GMN. Komunidade Beto Leste preokupa ho mota Comoro ne'ebé la iha muru protesaun no bele estraga uma komunidade iha tempu udan. Mota Comoro ne'ebé la iha barrajen atu satan netik mota iha tempu udan, halo komunidade iha Beto Leste, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, sente ameasadu ho mota ne'e, tanba bele estraga komunidade nia uma. Ho situasaun ne'e, komunidade sira husu ba governu atu kria barrajen iha mota refere, nune'e bele satan mota iha tempu udan. Ami sente be la seguru tanba mota ameasa boot ba ami. Ne'ebé ami husu ba governu se bele ajuda netik hanesan lori ekipamentu mai, bele satan netik bee ida-ne'e. Depois se bele hanesan mout bee ida-ne'e, bele fahe ba rua, bagi ba rua. Supaya normaliza bee ida-ne'e. Selama ne'e kompañia barak mak mai, mas to'o até data, mas sira mai dehan be atu halo, atu halo, to'o agora seidauk halo. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Obras Públikas, Nicolau Lino Freitas Belo hateten, provizóriu governu uza eskavatór hodi normaliza mota Comoro. Intervensaun mak ita sei identifika hodi nune'e bele organiza ita-nia ekipamentus pezadus, mákina eskavatór sira-ne'e. Ita bele orienta para bele nune'e normaliza fila fali ita-nia. Sin, ita sei responde, liuliu horisehik ita identifika área sira ne'ebé ke iha Becora Camea, nune'e mos Bairru Pité, ita sei orienta ita-nia mákina eskavatór para bele normaliza fila fali. Iha loron 21 fulan Fevereiru, Ministru Obras Públikas Salvador Pires tun direta ona hodi haree mota refere, maibé to'o agora la iha resposta, no mota Comoro kontinua fó ameasa ba komunidade iha tempu udan. Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl apela ba komunidade iha Timor laran tomak labele konstrui uma besik iha mota ninin. Apelu ne'e fó sai bainhira haree direta uma rua ne'ebé mota sobu iha área Ponte CPLP, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Hafoin udan boot iha semana ne'e, halo mota boot no sobu uma rua ne'ebé harii besik liu mota ninin iha área Ponte CPLP Comoro. Husi akontesimentu ne'e rezulta ema na'in rua kanek grave, no maioria membru família ne'ebé hela iha uma rua ne'e trauma. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Alexandrino de Araújo ho ekipa hamutuk ho autoridade lokál to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi haree besik situasaun ne'e. Alexandrino apela ba komunidade iha Timor laran tomak labele konstrui uma besik mota ninin tanba lori risku boot iha tempu udan. Husu ba inan-aman sira, komunidade sira, juventude sira ne'ebé mak hela iha mota ninin, iha rai-lolon, i akontesimentu ida horikalan ne'ebé mak afeta tiha ona ba sira na'in hira, dezastre, balu ain-tohar, balu kanek, i balu mós trauma hela, husu para labele hela besik iha mota ninin. Hosik mota ninin ne'e, dook uitoan hosi mota ninin ne'e, para ke kuandu iha situasaun ruma mota tun, labele hetan dezastre hanesan akontese iha mota Comoro nian ne'e. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Administrativu Dom Aleixo, Simplício dos Santos Mendonça hateten, sei evakua vítima sira ba fatin seguru. Ita haree katak hetan ona dezastre ne'e, hetan ona ita-nia komunidade na'in rua, ida mak iha ospitál, ida mós hela iha uma, ain-tohar. Ne'e hatudu katak ita tenke buka ona situasaun, responde lalais, atu nune'e para bele evakua sira ba fatin seluk. Fatin ita identifika ona, administradór postu no xefe suku, xefe aldeia, ita koordena di'ak ona, ita haree ona fatin, oinsá ita kobre mós servisu hamutuk ho bombeirus, ne'ebé maka agora daudaun sei prepara, MSS buka ona transporte, oinsá para ita bele evakua sira. Ba sira ne'ebé mak hela iha mota ninin ne'e, ita husu para sira atu evakua sira ba fatin ne'ebé ita prepara ona, atu nune'e ita bele servisu hamutuk ho MSS para atu haree saida mak iha ne'ebé ita bele apoiu rai. Tuir dadus husi parte Protesaun Sivíl hatudu katak, hahú husi fulan Dezembru tinan 2028 to'o fulan Marsu tinan ne'e, númeru dezastre naturais iha territóriu Timor-Leste hamutuk 1123. Julito Ximenes, Dilma Suzeti, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.